Indonesia adalah sebuah negara kepulauan yang memiliki lebih dari 17,000 pulau. Ia mempunyai keanekaragaman hayati laut dan segitiga karang yang tersihat di dunia. Menangkap ikan merupakan aktiviti utama bagi berjuta nelayan yang bergantung hidup pada lautan. Indonesia juga merekodkan penangkapan paus antara yang terbanyak di dunia, baik secara langsung maupun tidak langsung. Paus memberi banyak manfaat pada masyarakat Lamalera sebagai sumber makanan dan juga perubatan. Namun, Lamalera menjadi destinasi utama penyumbang kepada aktiviti pemburuan yang ditentang oleh masyarakat dunia ini. Dikelilingi oleh Laut Savu, desa ini merupakan laluan utama paus bermigrasi ke Samudra Hindi dan terus diburu sejak ratusan tahun lalu. Biar dikecam oleh pelbagai pihak, masyarakat Lamalera punya usaha bagi mengimbangi aktiviti pemburuan ini. Ini cerita tanah Lamalera dalam usaha melestarikan budaya, adat dan kepercayaan nenek moyang mereka. Tuhan yang besar, Panglima yang menang, Masyun kekal. Alat nyanyi bergema, bernyanyi bergema di pintu gerbang yang gelap. Sambut Tuhan yang besar, Panglima yang menang, Masyun kekal. International Whaling Commission telah mengklarifikasikan pemburuan paus di Lamalera termasuk sebagai pemburuan tradisional yang diperbolehkan. Lamalera terletak di bahagian timur Flores, Nusa Tenggara Timur dan merupakan laluan utama bagi beberapa spesies paus, antaranya sperm whale dan whale shark. Pemburuan tradisional ini harus dilakukan secara lestari dengan melihat aspek sains hingga sosial budaya bagi memastikan kegiatan pemburuan ini adalah kearifan lokal. Anak-anak di sini telah dilatih dan diajar menggunakan peralatan berburu dan bakal menjadi peneraju tradisi kuno ini. Lamalera berada di salah satu provinsi atau daerah dengan penduduk termiskin di Indonesia. Ini sesuatu yang amat menyedihkan di mana segala sumber kekayaan di darat dan di lautan Lamalera tidak terbagi serata pada warganya. Kemajuan teknologi dan modernisasi dalam berbagai aspek di satu sisi sangat membantu dan memudahkan hidup manusia. Namun di sisi lain, justru merosakkan alam dan habitatnya. Tradisi Tena Laja masyarakat Lamalera merupakan tradisi penangkapan ikan paus yang sangat ekologis dan dekat dengan alam. Ertinya, kesinambungan dengan keperluan alam pun sangat diperhatikan. Masyarakat Lamalera melihat alam sebagai subjek dan sumber kehidupan yang harus dijaga serta diolah kerana dari alam lautlah mereka hidup. Buktinya, tradisi dan kebudayaan ini masih terus bertahan hingga ke hari ini. Proses realisasi diri masyarakat Lamalera iaitu Tena Laja ini telah membentuk karakter dan kesedaran identiti serta berhubung dengan alam. Di dalamnya, mereka membentuk jaring-jaring kehidupan di antara satu sama lain dalam Tena Taju iaitu perahu, Langgo Bele rumah adat dan Olanua iaitu mata pencarian di laut. Dalam berburu juga mereka tetap membangun kebudayaan dalam aneka ritual adat yang ketat. Ini bermakna setiap paus yang ditangkap harus direkod dan dimasukkan ke dalam data bagi tujuan survey.
pemburuan lestari adalah pemburuan yang dilakukan dengan jumlah terkawal, iaitu potential biological removal, iaitu satu angka yang menjadi ambang batas populasi paus yang telah ditangkap tanpa merosak keseimbangan populasinya. Dalam masa yang sama, masyarakat Lamalera kini tetap memastikan bahawa pemburuan tradisional ini kekal lestari tanpa mengganggu-gugat adat dan budaya mereka. Pemerintah untuk melarang bahwa kami tidak menangkap belalang. Seperti dari kami nelayan khususnya Lamukira itu minta supaya jaminan apa yang untuk kehidupan kami. Masalah mantap, sekarang agak susah kita mau cari jauh. Kalau dulu dekat-dekat saja. Salah satu adat dan tradisi yang harus dilakukan oleh masyarakat Lamalera adalah dengan berbagi hasil tangkapan kepada seluruh penduduk Lamalera tanpa mengira latar belakang, jantina maupun status. Ini adalah konsep berbagi yang diamalkan sedari nenek moyang mereka lagi. Selain itu, ciri khas orang Lamalera ialah mencantumkan nama sukunya agar mudah dikenali, sehingga setiap yang lahir dari keturunan suku-suku di Lamalera akan menggunakan nama suku bagi menunjukkan jati diri dan identiti masing-masing. Rata-rata yang saya ketemu amat bangga dan menyanjung tinggi adat dan budaya Lamalera hingga ianya dapat dilihat pada anak-anak kecil yang begitu muda usianya. Semangat Tena Laju tetap teguh dalam sanubari mereka. Percaya atau tidak, masyarakat Lamalera masih lagi mengamalkan sistem barter dalam urusan jual beli dan perekonomian mereka. Ini salah satu sistem transaksi yang sudah ditinggalkan kebanyakan masyarakat di seluruh dunia yang serba-serbi moden ini. Inilah daya penarik tanah Lamalera. Mereka bahkan mempunyai sistem ekonomi sendiri yang pastinya begitu unik untuk disaksikan. Pasar barter ini terpusat di desa Wulondoni yang terjadi hanya sekali dalam seminggu. Lamalera sendiri menggelar pasar barter ini setiap hari Sabtu yang dahulunya hari Jumaat, yang mana warga yang tinggal di daerah pergunungan akan turun menukar hasil tanaman mereka dengan hasil laut. Sejak turun-temurun, mereka menjalin persahabatan yang diawali dengan perkenalan di pasar barter Wulondoni ini. Durasi pasar barter ini tidak berlangsung lama, hanya sekitar 1 jam, dan tidak akan ada lagi kegiatan tukar-menukar selepas tempoh 1 jam itu. Barang dagangan yang tersisa biasanya akan diberikan secara percuma kepada kenalan mereka. Kalau tidak ada uang bisa barang, tapi kita minta uang supaya bisa beli keperluan macam terpal untuk orang dulu. Karena sekarang kan sengsara. Terima kasih. Dari sinilah hubungan antara masyarakat Lamalera terjalin. Awalnya sistem barter ini terjadi hanya antara keluarga kecil hingga membawa kepada seluruh warga desa turut serta dalam aktiviti barter ini. Inilah antara keistimewaan tanah Lamalera. Pasar barter Wulondoni ini diperkirakan telah beroperasi lebih dari 186 tahun. Saya percaya di suatu waktu nanti, perlahan pasar barter ini akan lenyap ditelan peredaran masa, biarpun aktiviti ini dianggap unik dan istimewa.